Praise the Lord. Judge chapter 2 ga verse 2 higim ne kakalaju rum. Isor hok duara ngunam yo agong go mentona de. You shall not make a covenant with the people of this land, but you shall break down their altars. Yet you disobeyed me. Why have you done this? Ngunam hogo Israel moko ke nyi gadem Israel mentu namena. Ngo tani moko ke repe be rendun gadem. Aja takila agreement morugre takila nom reo ka em tu namme em to. Rilachin Israel nyi gadde Isor ge agumem tama lo kanunem palon jima. Oklegab nun ngom disobey duku em lana mentu koi. Oklegab disobey duku. Eklegab ngo hok topic em lapa. Isor ge menam tamarekom lo kanunem palon marem. Yob dakom me punishment em jiru dom lango. Hok topic em mopa. God will not allow sin to go unpunished. Tani mokok dakom, sorgolo dakom, papem punishment jima ba yadu luchin. Rebik lamare i. Oklega be higim topic be mopa. Ngunnem ne, Isor mendu. Nokli be Kristan be reduna bolo. No iji gelke meden dat laka. Oke las alolo duk problem adakuem. Isora abba ngonong kumbe ke. Partna prayer nok agrem chiger kata beke emla kuchin. Ngonom kacheng kuma em tolap nyom laikue. Hik bos nama gonggo kuna, eklega be, jija be meden toka, jija meden dola Isor ge melik che be dagla bolo, nok egei na nok dagre bude ko foundation em langun nem mentui. Ngun hogo hem beruk pe lega jen gadda, ngo yolo papri be kudu, em ngom Isor no katam lakwa em pelek du. Okla ngo ija erep duk nana, papem ne. Yat yat go papa bago rukbedu, yolo rukbedu, egem erep duk nanun lechin, hembe elak dok la Isor lo kapken tok kamla, ngochin mendang nai. Em bolo kajungunu, hogo, judge ne, Isor appointment to judge hogo, Israel ni gada modot rad be appointment jito. Rilachin ngun hok kadu, Israel ni gade Isor gagmam takma be, rejen dujen lai. Verse 1 hok ke 6 hok lok, chapter 2 hok kabolo chen rai. Angel chin Israel gade mento, no hok ni gadok rejen dujen purti purti kem to jen tijnem rio kama, rio kama emla. Aduna menjito. Rilachin munuk tama ge karon lokku. Verse 3 hik mentu kui. No ngok agmam tama, eklega be, no tama be rinam lega be, nom rejen dujen na nyi gadde, nok ginam hinam lo, tastau garib nok lo, alda kuna garib, nom ritup rikap la, medir hagdir ji ala rerku, no ngok agmam tama kamla. Isor gunam hok rebuke duk nane. Israel mokom rebuke duku, ugmane no chin ngo chin hok ata dakuna nai. Em rebuke duk nana, karon reject duku ngunam. No em berirem ngo nok life lo, yowe nom duk problem jidu de ege ngo lapak jimare. Ok lega be, no takam duk problem chin ok duara arkul pelam dunani. Em yo lega ato ku emrem, Isor gak mengun tama kai, em hogo kabolo, Isor muchin ngok awe ngok agmem taplek du med nane. Tani mogo ana bochin medu, ngok awe ngo an ngoyo daglo, ab ngoyo daglo, kintu ngok awe ngok agmem tasgelo medui. Ok gariba Isor menterem pulen yelel na ngoelo. Lo kanun takame hembelo omla Isore martui. Eklega be ngun medu Christian ngunu. Murkolok jigur bol ma be medoi. Kintu ajen gadda Isore nok ngoke murkoem yo dorkar be me mado. Oke ngunung nyiye me do missionary lok porai ji bolek ma be. Oke prayer center lo nam lok moj bolek ma be. Church lok me go moj bolek ma be. Em le me mum doi. Ege nok apuk ge meden ha be bok kilik be rib moke. Em lai kue. Praise the Lord. Nok apuk ge bem ridu lachin. Nok apuk ge Isor ni jimaro rem. Isor ege mam du. Eklega be ngunu Isor ge agumem ne hodai be manina nyi be reflect do. Ekchin Gui re nyak la man pelek du. Eg majab dorkar ya du ginam hinam lo. Romans chapter 12 ga 1 hing mintu. Present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God. Nok amure gamne, hine yedumba mo, turne yedumba, derekna yedumba, Isor ga torkinam yedumba jikala kam laikwe. Praise the Lord. Hallelujah. Emrem ngunu higim agom higim aj dinchiba, dinchi doi. Him ngunu kakala ju Isor ga menam tamana yogo asirbad go nosto hidna bare. Ekta doi go Bible hok Genesis 25 ga 29 hok ga 34 lo kakala ju. Hogo Isu ga Jacob ga doi go kadu. Jacob alo golo achini jo mola dal kel reto. Isu me rikrit rela, ngat rela aduku. Nok ked namok yalu nau ke ngom tuka doka mola ka istu em tu namena, dalem mindu pe, em ok doka tuka mola ka, em la koto. Kintu Jacob mento, jira kintu no birthright em ngom jil pere. Abga batuara jin mem. Abga batuara nok hissa jin mem no ngom jil pere em to. Bu keno lela torikito, jira em to. Hogo kan me, bu maji be, yau be me ka. Karon, ab anyin bostu go jilachin, abga jinam bostu higi blessing be ridnane, Isor ge blessing em ag donane. Gunam hunam lo, nok lok ke rilel, nok au lok au dadarara blessing payar do ingdok nane. Kintu ngunu, hok bostu hogo, kosto ripa hidoi. Hok him anyi yemam ngun chetem la malela, gudai sem pugdu, okke yeku yeram takamem pugdu, em rir kuram ngunu, hem rit kulama yema dakkuem ngun Isor ne chingkum kabe mepla, ngun odo yaya doku. Ek legabe, ngun yaka Christian leader chin hem rido, ngunuk chetem mak loke, okke self control kak mabe, adultery jibon lo pas laku, nying nyijireng ka abla heka pika jilaku, mojar menjar laku ridui. Eklo jibonem gunam hinmem anyi la redu. Ek legabe, Isu chi murk na, mana buddhu na kam gorika, muke jibon lok unnoti prosperity risam, mu apak hika. Agar mu bordas na ge bolkem, mu ekna blessing kaina mu ngem ma de lape i. Emrun me ngunu ajen gadda. Kaju, Joseph ge jibonem chin ngun kakala ju Bible hogo. Genesis 37 ge 2 hokke 36 hok kakala ju. Joseph omi lokke majabe nomrona omi goi okke Isor ga agma majbe manna ge okke mu em manna me anabo mu em majibe pebar la mu em alalna anyi anyi na bostu em jito mu em. Em achabu ga de majbe jealous to, chiga lekula me. Bu em ne pukka ku keb lokai, pulaku, Potiphar ge namlo pakbo be pugluk jikaku. Potiphar ge namlo pakbo be rira dora ba alik la dud lachin. Maja be mane biswas na bu yo maja, maja be enluk nam berito ok lega be Potiphar mu aguma yer loret do lachin bu yara ge malik be mu em tolik la trel ne nyito. Ogo muke Potiphar ge nyimme namlo dudla, Joseph ge kaken taineng kabla, Joseph ge alnam em embole ku em alogo, ngom ne dogla ke em to i, ngunyi yubbi hila ju ke em to. Em daku ogo, mu em ne mento, bu Joseph mento ma, ngo em rila mare. Ngok malik ge yo abang kula ngom jima pak nam me. Mu nom nyum nyo no muk ba tu ko. Har chijem ngom malik ba arorem. Ngo muk kilab berila ma, oke, Isor ge kilab berila ma amla. Ma am to. Ogo mu Potiphar ge nyime mu em heka to. Rilachin mu keto, kepak hitoi. Kepak hila mu, kepak hita kogo mu overcome ka tui. Overcome ka. Oke, Jisu Kristo ne chin uye mento. Kelo no Isor ge awe med bolo. Hokke. Tayo hokke yoblo ka to be kadnam bupu be ngokke na ngonom jirem to. Oke, Matthew chapter 4 ge verse 7 hong mu menrik tu i 6, 7. 7 hong menrik tu ku. You shall not put the Lord your God to test. No Isorem ya delo chin test lamare em to. Oglob mu rigur, mane jitika i. Joseph ma Potiphar ge nyimne adultery ritma engklo jitika. Oke, Jisu uiga agumem no reject nam lega bu jitika. Ngunu hembene Christian risai. Ngunu anyi anyi na bostuem ngun compromise lo ada peleng mai. Ok lega be ngun hem chin kap lek du. Joseph gari be Jisu gari be rila juka. Ajen ga dem dak na oke kudda. Joseph ge life em chin kat ka no hem me plek ma. Em ba al na nyirem al be repek pelege em me lama rei. Joseph ge life chin easy mat kudda. Hok kat ka Joseph ne mik acha bue pukka nyik loke ok chin duk ka i. Oke kudda Joseph ge puklik ko nam lo chin sexual temptation aka tato. Kintu oke chin mu overcome to. Rila chin ogo right ru mom pala chin. Ngom do mad nam emla mu hekata bem iljam ger kudda la mu em case jin me patek tum du berika. Hok chin yad go kosto be i. Ek lega be rila chin Joseph yad lo chin 1 minute go chin Isor ne tomato. Praise the Lord. Nongo hem rila pelek du. Em ngunung testimony em reke bala juka. Revelation chapter 3 ge 14 hok chin mendu ngono gunam hun mem ne chempek la agerelan. No agula gupek ma, arikla rikpek ma. Nomuna Kristan beredu, emdu. Ok lega ba verse 16 hogo mentu, no chacham lalam beredu, chacham lalam bererem ngonom bapak tarna emtu. Bapak tarna, emrirme, no rimarem, Isor ne rima beter, non be, acho berebek tadka. Ok rirem, atma lo gorma gormi be alip dakpek dap lagi. Emberi kumarem ngonum bapak tarnam dutu i. No, nok renam dun memne, tani mog ge purti purtak loku, tani mog ge domen tumen lo, tani mog ge politics lo, urgo lo, renga khirkur ramne. No Isor ge kilap be kam ruduku emla mendu nani. La verse 18 hok chin mendu, Isore mendu nana, Israel nyi gaddem ne, lalik likpu kot kuka. Lalik likpu kot kuka, yo lega emdu emrem. Nok pap rinam ge, anyi ha gadagam ne, nok pap rinam ge, anyi adena gadem ngo sapaji kula plam lai kue. Praise the Lord. Em no pap dakberem, nok atma ge anyi ke nyik chedo na yuke. Ok, em chin Isor mendu kunana, nok anyi ke gem ngo tik kerega. Ai, nok anyi kem chin atma lo nyik podo ngo morku em lai kue. Praise the Lord. Ok, verse 19 hok chin mendu, ngok maja morom nam gadem ngo dem dorod nachin. Ai. Ok lega be nok riden menden nam lega be dem dorod nachin em la mentu. Ok, verse 20 hok chin mentu, katka, ngo nok rap aguma hi dak dena nala. Ok, yedu ngok agumem tachen gella kuljirna. Ngo ala dumum mara nok dok lo chin domingere mentu. Praise the Lord. Majib kaina aguma. Em ngun hok karem anyi na do tutu ba nyi kolo Isor ga ayam Isu gari be chetem mak lo nosto hiyo juka. Dun kaina prosperity pasam nosto hiyo juka. Anyi na yema lo chetem lamanam lega be. Ok anyi dolu tulul chetem lamanam lega be. Anyi rulu lo chetem lamanam lega be. Be bichari lo pasrekom genam hun mem anyi la redu beredu i. Rulu em control hip lage. Marlu em ching control hip lage. Hem him ngunnem Isore instruction jidu. Ok ngunnem ne member tu nok agagam ne living sacrifice be jikalaka derekna, turne yedum be ngom jikalaka. Em berig dola no papem alja be sikar gerkula ngok mennamem sincere ru be rileming ge kat kuka. Ngo ogo nok agumem tarku ngo nom ek bar goda chance jire nom ngo modot re ok no alja be ngok au be repadu pare em la mentu. Ok lega be hi kaina agonggo, ajen gadda ngom aigon chin Isore agonggo mendikena. Alu be kaina gadda ripen chodla au gaddam doyi tokka ai em mento. Yes, tarke. Kaina gadda aljana Christian ba awe dagla awe chimma ngok anru abru sudna Isor ga nyi ba rirudu emla. Memarem no awam yadgo domdom em mokala chin awe nok rinmem ainab kara hil dorem nom yom betad ba i. Ogla ngo medu kunana him riden ru pelek do emla hiloga alo hogo. Yek lega Isor him agom mentka mebedu. Oke ngom member to i higm agom him no jap toka. Oke be bichari ge doyi potka. Hio lega be emrem. Hig doi hig yek lega potka em bedi em ngo memma i. Oke ngok lega em bedi yek lega em bedi em ngo memma kintu Isor ge potka em nange karone nok ngok beech lo kisi ko jaruri hai. Hok duniya hogo kisi Christian ne ye jaruri hai. Ok lega bebichari aje lokke chin nem pelek do. Hilo no ekna aje gollo pasna gore dubo lo chin. Hilo no angikar tokka ahina puk ara ge sapa ger kula Isor ge ligli engkot kuka. Ogo nok menam aba taka me success re emla ngo chin tan bupu emne asirbad em talik hilaka nok ajol lo prosperity unnati laka emla Jisu ga amen lok kum lik jidak na. Amen.